Hace un tiempo me tocó armar el motor de una FT150 por el lado del clutch y el centrífugo, y pensé que sería un caos porque tiene más piezas de lo que parece. Entre la campana centrífuga, los engranes, los resortes y el paquete de discos, todo parecía un rompecabezas. Pero en el curso online de mecánica de motos, no solo tuve clases súper claras, también recibí acompañamiento de ingenieros que me guiaron cuando no entendía el orden exacto del ensamble. Gracias a eso, pude desmontar el clutch completo, revisar las piezas, montar el centrífugo correctamente, instalar los discos y separadores nuevos, alinear los engranes y ajustar todo con su torque preciso. Después de armarlo, la moto quedó suave, con mejor salida y sin ruidos raros. Si yo pude, tú también puedes. Haz clic en el enlace de mi perfil para conocer todos los detalles del curso online de mecánica de motos.